kusile bazalwane, sanibona eSwaziland. uNkulunkulu uyabusisa, uNkulunkulu uyapha. Emakhethini elizulu avulekile, liyayithela eSpiki kumatima, liyayithela eSpiki, liyayithela. Silihlola ngetikhalate emaguma kuphi, liyayithela ivenki imandi indeke yaqaphathela, abantu banethiwe, bayageleta emandi, hawu bamajokololo. Liyayithela imvula, liyayithela, liyaduma. Lokuhle ukuthi alehlisi isangqondo, kodwa kuduma kwakhona jealous down. Liyaduma, liyayithela. Lalela phela, dimbayimbayi. Liyana eSpiki, liyana eSwatini, liyana kaHoholayini. Yawu madoda, liletha sibusiso, imvula. Ngiserenkini eSpiki, liyayithela bekunene, liyayithela kuphi. Danko.